Электрические приборы, когда уходите из дома или спать ложитесь, их обязательно обесточивайте, чтобы они потом вас не подвели. Ну, это, конечно. Газ. Завьялысь спасатель Александр Князев Байкузё гуртын улӥсьты тодаз вайытэ тылпулэсь утиськон куронъёсты. Малпано ке, ваньмыз валамон, но ӵемысь чакласькыны вунэтӥськом. Кылсярысь, ёросын берло укмыс толэзь ӵоже 200-лэсь ятыр пожаръёс вал. 47 пол гурен эстӥськон дыръя, 54 пол электроприборъёс сэрен, 115 учыръёсын тылӝуэн чакласькытэк выремен. Таӵе алон ужен спасательёс котькуд нунал кадь потало черкгуртъёсы библиобусэн ӵош. Библиобус озьы нимаське гуртысь гуртэ ветлӥсь лыдӟиськонни. Всё сдали, можете выбирать или пока там некуда пройти. Да пройдём. Библиобусъёс юри пыдлось гуртъёсы вуылон понна малпамын. Завьял ёросын та дыре 33 гуртъёсын лыдӟиськонниос ужало, 90 палаяз соос ӧвӧл. 10 сюрслэсь трос адямиос, мар со библиотека, уг но тодо. Со понна ик Завьял ёрос лыдӟиськонниысь ӧнерчиос лыкто доразы. Синма адӟемысь дугдӥ но, тани та хоть подарок книгаосме сётоно шуыса. А асьтэос лыдӟиды вал-а сое ваньзэ? Лыдӟи, лыдӟи. Лыдӟеме лукым. Тани милям ӟуч нылъёс чиньы тӥ ветло татчы книгаослы. Монэ но кыскизы ини, вайизы татчы. Тӥни озьы библиобусысь ӵектоно книгаос но журналъёс асьсэлэн ик калыклэн кузьмаськемез. Нош валтӥсь фонд лыдӟись куремъя кылдытӥське. Мае куро, сое ик ёрос лыдӟиськонниысь ваё. Сегодня взяли очень много романов. Популярностью у нас пользуются такие книги, как Даниэла Стил, Олег Рой. Быдэс ёросын популярной луиз ини ачиз библиобус но. Возьмало школаос, нылпиос понна ӧнерчиос викторинаос ортчытъяло. Возьмало колониосын но. Дырыз дыръя уг вуо ке, ышто, озьы ик арлыдоос но. Самое интересное, что если ты не приехал вовремя, они могут позвонить тебе в выходные домой в любое время суток. Где вы? Куда вы пропали? Поэтому, да, мы очень рады, что появилась такая машина. Мы нужны, мы востребованы. Тани куинетӥ арзэ книга-журналъёс питранъёс вылын Завьял ёросэз котыръяло. Элькунамы таӵе библиобусъёс кык гинэ, мукетыз Эгра ёросэз котыръя. Светлана Добрякова, Александр Широбоков, «Иворъёс».